itu apa yang dikurangi gitu. Sekarang saya cabut dulu aksesoris baru gitu ganti. Iya, tadi dengar bagus tuh Mbak. Dicoba lagi pakai ganti. Oh begitu ya, saya coba dulu ya. Sekarang gimana Yoga? Coba yang panjang lu ngomongin ganti. Oh iya ya, sekarang bagaimana? Ini saya pakai angka 9 di mic. Itu yang merah saya pakai angka 9 juga gitu. Tapi agak apa namanya? Bulat mengaut gitu, saya dengar juga kawan tadi. Itu yang sebelahnya yang kiri itu ditutup habis ganti. Yang di mana? Yang di ini? Yang di radio itu tadi? Bukan yang di kotak itu, yang sebelah kiri itu tutup habis. Yang satu aja dinaikin jam 10 ganti. Oh iya, yang merah saya naikin di jam 9 posisi sekarang. Apa dinaikin jam 10 gitu tadi? Ya, yang satu lagi sebelah kiri itu tutup habis ganti. Sudah, saya tutup habis yang putih, yang merah saya naikin jam 10 tadi. Ya, coba naikin lagi jam 11 ganti. Oke, posisi di mic-nya jam 9 ini saya naikkan jam 11 gitu tadi. Bukan, masih yang di kotak itu dinaikin jam 11 yang satu ganti. Sudah, saya naikin jam 11 ini. Yang di ini, posisi merah gitu. Saya naikin jam 11 gitu tadi. Coba jam 10 ganti. Jam 10 sekarang bagaimana gitu? Apa masih tetap modulasinya tadi? Bagus. Coba Micom itunya apa Maigen pesawat naikin jam 10 ganti. Oke, saya naikin dikit. Ini jam 10 posisinya tadi. Oh, ini yang di itu ya, radio ganti. Oh bukan, yang di mic kompresor tadi. Ngomongin jarak berapa ganti? Ini jarak 10 cm tadi. Oh iya. Maigen pesawat jam berapa ganti? Maikin jam 9 gitu tadi. Oh iya. Kalau itu coba Micomnya naikin nih. Tadi jam berapa Micomnya ganti? Micom posisi jam 11 gitu tadi. Coba jam 12 over agak ganti. 12 kayaknya over nih tadi. Coba yang panjang udah ngomongnya ganti. Ya ini udah dinaikin pas jam 12. Apakah ada perubahan gitu? Suaranya apakah masih begitu tadi? Oh iya, agak over dikit jam 11 aja ganti. Oke, jam 11 saya di depan mic 10 cm gitu. Apa ada perubahan gitu juga tadi? Nah itu ada ngerosok, itu berarti ada konektor yang nggak kencang. Coba diperiksa dulu antena atau jumper SWR kurang kencang ganti. Tadi waktu saya ngomong saya putar gitu di volumenya di mic kompresor. Sekarang bagaimana tadi? Maksudnya di mananya di Micomnya balik? Iya, di Micomnya saya putar tadi lagi bicara, jadi mungkin crosshairnya di sana tadi. Oh gitu, iya. Jadi Micomnya udah jam 10 korek? Jam 10 sekarang, jam 10 ya, sudah jam 10 gitu tadi. Iya, ngomongnya dekat ya ganti? Ya dekat sekarang, bagaimana tadi? Coba jauhan dikit ganti. Jauh apa dekat tadi? Jauhan ganti. Oke, sejauh 15 cm ini tadi. Ya berarti kalau ente ngomong cara dekat, kurangin lagi Micomnya ganti. Oh begitu ya, sekarang bagaimana? Udah jauh tadi? Ya, kalau mau coba Micomnya jam 9 coba ganti. Micom jam 9, oke, saya putar lagi. Mau saya putar nih, ini keresek gitu bunyinya. Nah sekarang gimana Yoga tadi? Bagus jam 9 udah ganti. Oke, jam 9 ya nggak mau gitu ya.
modulasinya ganti? Enggak mengaung gitu ganti. Oke, itu putih nggak pakai yang nggak pakai sebelah kanan aja di kotak. Nggak pakai jam 10 tadi. Yang putih nggak usah dinaikin ganti. Enggak. Cuma yang merah aja, yang putih sama tinggi itu sampai ke belum bisa gerakan, hanya nggak pakai sama sekali ganti. Nah ini berarti kadang konektor nih, kadang rosok di konektor antena nggak pas nih, kurang masuk ganti. Oh begitu ya, baru kemarin enggak ganti. Ya coba dulu, maka dilihat kan bisa lihat itu jarumnya posisi di nol sebelum ngomong ganti. Oke, iya di nol kok. Di nol gitu, coba saya sampaikan ke ini, saya coba diputar ini dulu. Sebentar. Sudah oke semua ya juga. Nggak ada yang kendor lagi. Nah ini bagus ganti. Oh iya. Ini yang di sambungan konektornya, yang pembagi ganti. Nah itu pokoknya Anda lihat aja kalau Anda ngejim belum model itu harus posisi jarum di nol. Tapi kalau Anda ngejim belum ngomong udah naik itu pasti browning ganti. Oh begitu ya. Ini ya mungkin ada rumah lagi ya. Udah segini cukup gitu ganti. Oh cukup udah tandanya segitu. Itu udah perseban paling gampang. Jadi di jim sebelum modeler itu harus di nol jarumnya, jangan sampai naik. Kalau udah modeler baru mau naik ya itu udah bagus. Gitu aja tanda aja ganti. Oke, berarti 10 cm dari mic gitu ganti. Ya boleh ganti. Oke, Om Yoga, terima kasih atas iya dikontrol lagi gitu. Ya mudah-mudahan ini nggak berubah lagi nih ganti. Iya jangan berubah lagi posisinya ganti. Ya saya harus tandain dulu dengan ini. Kalau nggak berubah dikit ya berubah lagi modulasi keluar ganti. Ya kalau bisa foto lupa di foto ganti. Ya nggak usah difoto, ditandai sama pinsel aja cukup ganti. Oh ya udah, pokoknya dengan cara sendiri aja kan bisa ganti. Iya, tapi kan aku bergerak 1 mili aja udah berubah. Iya mandi. Udah oke ganti. Apa mati belajar? Mati listrik korek. Ini ada agak kendor dari ke kotaknya gitu, agak kendor dikit. Nah putus-putus dia ganti. Apanya yang kendor yang mana ganti? Iya putus-putus. Iya sabut yang merah ini kadang-kadang putus dia ganti. Iya mau kencangin dong, jangan sampai kendor ganti. Iya. Nih lepas itu yang merah itu mungkin harus diganti gitu ganti. Apanya merah? Tombolnya korek. Tombol yang di micro itu karena sampai habis itu pas lagi ganti. Aduh gue cek lagi tuh di saklar mic-nya korek. Iya ini sering lepas sendiri itu kalau saya lagi pakai gini ganti. Oh iya berarti ya emang saklar itu. Saklar sekarang nggak kuat lama ganti. Mungkin gitu tuh. Iya kadang-kadang pakai yang putih aja lupa lepaskan ya gitu. Suara orang nggak dengar lagi. Oh iya itu kan lock satu tidak ganti. Iya begitu. Nah sekarang ya aman, tapi saya harus jaga dulu supaya nih harus lepas ganti. Ya harus diganti tuh berarti saklarnya yang nggak ngelok diganti aja. Oh iya nanti deh kalau ada waktu ini masih ada stoknya untuk penggantinya ganti. Oh iya silakan mantri ganti. Oke terima kasih atas ini bukan pencerahan lagi nih perbaikannya ganti. Iya oke mandi sama-sama ya standby ganti.